Me selman pa zis lor constituency clerk nou anvi. Constituency clerk, nanye ditou sa. Kontra STC. Nou bizin kontra STC. Nou bizin, si pa ti ena Avengers, eski ti pou ena lor arestasion dan STC? Si pa ti ena Avengers, eski le gouvernman ti pou met deor, ti pou fer li demisione, Yogida Sawmynaden? Si pa ti ena Avengers, eski ti pou demantle le board de STC? Eski si pa ti ena Avengers, nou ti pou ena otan lanket e dimoun ti pou sanz zot fraz? Larepons e non.